Hanesan ita-boot sira hatene, luta nasionál ba soberania em fronteiras marítimas tama mós iha konsiderasaun kestaun dezenvolvimentu ekonómiku ho protesaun ambientál. Delimitasaun fronteiras marítimas ita konsege halo ona ho Austrália, no esforsus sira ne'ebé halo ba delimitasaun fronteiras ho Indonézia, signifika ita bele hetan direitus tomak ba ita-nia fundu mariñu, ne'ebé inklui direitus ba esplorasaun petróleu ou gás. Nune'e mós iha ita-nia Zona Ekonómika Eskluziva, ZEE, direitus kona-ba peska iha tasi laran, ho direitus hanesan dezenvolvimentu setór marítimu turístiku. Tanba ne'e maka ho ksolok boot tebes, ha'u informa ba ita-boot sira katak tinan ne'e ita hahú hikas ona negosiasoens kona-ba fronteiras marítimas ho Indonézia. Ita realiza ona iha Dili iha fulan Jullu, iha fulan Agostu liubá, primeira ronda negosiasoens formais, no fulan oin sei realiza iha Indonézia segunda ronda de negosiasoens. Serteza jurídika, rezultadu husi delimitasaun fronteiras marítimas ho Indonézia, sertamente sei kontribui ba ita-nia vizaun kona-ba dezenvolvimentu, inklui kombate ba peska ilegál, não deklarada no não regulamentada, ne'ebé prejudika maka'as kofres do Estadu ho ita-nia ambiente mariñu.